Apo pun yang akan terjadi, sadonyo lah ditentukan Allah. Yo nak? Kadang-kadang ibu-ibu, bapak-bapak, cameh tibo, gamang pun datang. Kadang-kadang apo yang kito camehan tu, ndak kito temui dalam kehidupan awak tu. Kadang-kadang ibu bapak, musuah yang kito takuti, tapi musuah tu ndak ado mancalakoi awak tu. Mangkonyo, urang bijak pernah manyusun kato-kato syair. A bunyi syairnyo, "Apabila kamu melihat kebaikan seseorang, maka janganlah kamu terpesona dan terlena melihatnya. Dan apabila kamu melihat keburukan seseorang, janganlah kamu terlalu cepat untuk membencinya." Bisa mak martian tu? Apabilo awak mancaliak kebaikan seseorang, elok, rancak, nampak dek awak, jan awak terlena dan terpesona. Kadangkala di dalam kebaikan itu ada keburukan. Dan apabila kamu melihat keburukan seseorang, jaek, buruak, cilako, jangan kito terlalu cepat untuk membencinyo. Kadangkala di dalam keburukan itu ado baiaknyo. Kok banci ala kadarnyo, jan sampai maino jo mancacek, mamburuakan sakaliliang kampuang. Antah isuak inyo ka jadi kawan. Kok sayang, usah kasiah tatuntuang, antah kok bisuak jadi musuah. Cabuiklah bara ka tacabuik, mak, sahalai banang tinggakan juo, untuak ka sarap gantungan diri. Itu Datuak Parapatiah Sabatang yang maagiah pituah tu. Ibanyo, kok banci sakadar banci, jan sampai maino, jan sampai mancacek, antah kok isuak jadi kawan dek awak. Yo nah, mak? Kok sayang bana awak ka inyo, jan kasiah tatuntuang, antah kok isuak jadi musuah. Ibanyo, pandai-pandai awak kasadonyo, mak-mak jo apak-apak. Urang nan awak paliang banci, kadang-kadang inyo yang manyalamaikkan awak. Urang yang paliang awak sayangi, malahan inyo yang mancilakokan kito. Contoh Nabi Musa. Musuah gadang baliau, ibu-ibu, bapak-bapak, adalah Firaun laknatullah. Dalam kenyataannyo, Firaun yang menyelamatkan beliau. Iko adalah isi tarikh daripado pangajian kito nan sabanta ko. Walaupun panjang bajelo-jelo, mak, sangenek ko kito kunci dalam kehidupan kito. Yo nak? Urang nan awak takuti, kadang-kadang ndak manga-manga jo awak doh. Yo, mak, iduik taka tu juo. Ambo pernah dulu, mak, buya ambo dulu. Ko carito, berhala yang nomor tiga, yang ado di dalam diri awak manusia ko, yang paralu kito bunuah, mak, yaitunyo nan katigo, hasad. Baso awaknyo dangki, pamingik Allahu Rabbi. Urang kayo mato talalo, oto manaki angoknyo sasak. Kayo urang dek ni mah dapek piti di paja tu. Ilia mudiak, piti banyak yo. Nak maliang nyo tu. Ha. Jadi, mamak jo apak-apak, busuak ati ko babahayo lo, Al-Quran ko. Al-hasadu yakulul amal, baramulo nan hasad jo dangki, mamakan yo hasad ko akan amalan ibadah awak, laksana kayu masiak dimakan api. Urang pamingik ko tujuannyo mangiliang supayo nak lapiah ameh lo, eh. Ha, mangiliang-ngiliang lo, eh. Kironyo iyo tibo di badan inyo, dipungkang urang lo. Ha, dikumpen urang lo, mau nian sasayak. Dipungkang apak, eh, balepak di kapalo. Wai nasib den lai. Urang moniang dipungkang jadi ameh. Awak moniang, iyo moniang nan sabana. Akhirnyo, mak, makin tarumuak iduik, makin susah panghidupan. Ah, urang nan busuak ati ko, mak, makin lamo iduik makin marasai, makin ka ujuang umua awak makin mularek awak. Urang nan busuak ati ko laloknyo ndak nyenyak, makannyo tak enak, minumnyo tak sejuk, inyo antah mamikian urang jo nyo, nasib inyo ndak tapikia dinyo doh, mamak jo apak-apak. Ya Maulana, ya Habib, ya Maulana, ya Habib. Itulah iyo nyo bana, oleh sifat iyo nyo, karena iyo di Balai, Mak. Alah ilang takantuak. Alah, ya. Tu lo lamaknyo bawirik di sasaji ko. Takantuak cimato ni kopi cek lo. Inyalang lo liak. Ya, Mak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji dan syukur kito simpulkan sajo dengan lafaz Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salawat dan salam kito simpulkan sajo dengan lafaz Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kaum muslimin dan kaum muslimat, angku-angku, niniak mamak yang dirahmati Allah, kito sambuang pangajian kito yang terputus, yaitunyo sabanta ko kito mambukak carito Nabi Musa, suri tauladan untuak kito. Sebab apo pun yang terjadi di para nabi dan rasul adalah contoh untuak awak. Nabi jo rasul tu nyo lah salamaik, Mak. Inyo lah penghuni sorga. Cuman kehidupan beliau sajak dalam kandungan sampai taluncua ka dunia, sampai nyo menghembuskan nafas yang terakhir, adalah contoh suri tauladan untuak kito. Tadi kito mambicarokan, yaitunyo hikmah di baliak musibah yang datang melanda Nabi Musa, yaitunyo beliau mamakan baro, penyelamat hidup beliau. Kemudian, perjalanan beliau sajak di awal kito bukak, yaitunyo, apo pun yang akan terjadi, sadonyo lah ditentukan Allah. Yo nak, kadang-kadang ibu-ibu, bapak-bapak, cameh tibo, gamang pun datang. Kadang-kadang apo yang kito camehan tu, ndak kito temui dalam kehidupan awak tu. Kadang-kadang ibu bapak, musuah yang kito takuti, tapi musuah tu ndak ado mancalakoi awak tu. Mangkonyo, urang bijak pernah manyusun kato-kato syair. Ah, bunyi syairnyo, "Apabila kamu melihat kebaikan seseorang, maka janganlah kamu terpesona dan terlena melihatnya. Dan apabila kamu melihat keburukan seseorang, janganlah kamu terlalu cepat untuk membencinya." Bisa Mak maratian tu? Mak, bisa Mak maratian? Apabilo awak mancaliak kebaikan seseorang, elok, rancak, nampak dek awak, jan awak terlena dan terpesona. Kadangkala di dalam kebaikan itu ada keburukan. Dan apabila kamu melihat keburukan seseorang, jahek, buruak, cilako, jangan kito terlalu cepat untuk membencinya. Kadangkala di dalam keburukan itu ado baiaknyo. Kok banci ala kadarnyo, jan sampai maino jo mancacek, mamburuakan sakaliliang kampuang. Antah isuak inyo ka jadi kawan. Kok sayang, usah kasiah tatuntuang, antah kok bisuak jadi musuah. Cabuiklah bara ka tacabuik, Mak, sahalai banang tinggakan juo untuak kaserap gantungan diri. Itu Datuak Parapatiah Sabatang yang maagiah pituah tu. Ibanyo, kok banci sakadar banci. Jan sampai maino, jan sampai mancacek. Antah kok isuak jadi kawan dek awak. Yo nak, Mak? Kok sayang bana awak ka inyo, jan kasiah tatuntuang. Antah kok isuak jadi musuah. Ibanyo, pandai-pandai awak kasadonyo, mamak jo apak-apak. Urang nan awak paliang banci, kadang-kadang inyo yang manyalamaikkan awak. Urang yang paliang awak sayangi, malahan inyo yang mancilakokan kito. Contoh Nabi Musa. Musuah gadang baliau, ibu-ibu, bapak-bapak, adalah Firaun laknatullah. Dalam kenyataannyo, Firaun yang menyelamatkan beliau. Iko adalah isi tarikh daripado pangajian kito nan sabanta ko. Walaupun panjang bajelo-jelo, Mak, sangenek ko kito kunci dalam kehidupan kito. Yo nak? Urang nan awak takuti, kadang-kadang ndak manga-manga jo awak doh. Iyo, Mak, iduik takah tu juo. Ambo pernah dulu, Mak, buya ambo dulu. Ko carito jo Buya Imam Ja'far. Ambo dulu wakatu bujang, untuak babini ambo takuik. Kok babini awak, jo alah anak urang ka dilanjui. Awak sakolah tamaik SD, mangaji tangguang sakolah ndak tamaik. Pangalaman bintang-bintangan, tahu sakada dek manyimak. Ka barumah tanggo, gamang tibo cameh pun datang. Ah, nan kecek Buya, ndak baa lai, Imam. Babini lah lai. Pakaro rasaki tu nan Allah yang mangatur. Deh, ndak talok doh ambo, Buya. Kini tingga di musala, gaji 100 sabulan, sakali 3 bulan manarimo. Untuak balanjo ambo ndak cukuik, kunun urang ka ambo lanjoi. Yo ndak talok doh ambo, Buya. Jadi, dek Buya ko namonyo, nyo ka murik ado bijaksananyo. Nyo ka pulang kampuang ka Nuriang. Dibawonyo ambo. Imam. Yo, Buya. Pai jo ambo pulang kampuang ka Nuriang lah. Jadi Buya maajak tu lagi, Pak. Buya lah namo. Ha, diajak guru ko lah tangguang ati tu, Pak. Ha, jadi pulang jo Honda-nyo, Mak, Honda Prima lamo tu, Pak. Ha, walau duduak mancang lakang, baliau mangkuik. Yang kebetulan wakatu itu, Mak, tantang Sikaladi, Pariangan, kebetulan ari kalam kabuik, nan tangguang kalam tu. Ujan indak, tapi kabuik taba. Baranti Buya ko di tantang nan data tu. Ha, tu baranti, ha, nan kecek Buya ka ambo, "Ku Imam, yo. Cubo caliak arah ka Padang Panjang ka Gunuang Singgalang." Nu mancaliak. "A nan nampak di Ngku Imam?" Kecek ka ambo ko. "Nan nampak di ambo kabuik sansainyo, Buya. Talampok Gunuang Singgalang jo Padang Panjang kan nampak tu, ah. Itu nan nampak." Yo, ha, ni tu Honda, Buya. Oh, Buya liek. Ni tu Honda. Tibo di Padang Panjang, di Ngalau, di Ngalau Indah, tapi MPM tu, ah. Baranti lo nan. Ah, nan kecek Buya. Tu pandang sakaliliang, Ngku Imam. A nan nampak? Tarangnyo, Buya, jaleh salulah, ya. Gitu. Ah, itulah nan kehidupan nan kato Buya. Kadang-kadang dari jauah cameh awak. Raso ndak ka talok ka manampuah doh. Tapi lah tibo di sinan, awak cameh tu ndak ado nan sabana doh. Mah, kabuik taba nampak dari Pariangan mah ka Padang Panjang. Tapi lah tibo di Padang Panjang tu, kabuik nan taba tu ndak basuo doh awak doh. Jadi itulah kehidupan mamak Buya yang manjadi syariat alam ka ambo. Takah tu lah kehidupan kito ko nan sabananyo. Apo yang awak takuti, kadang ndak basuo doh awak doh. Kadang ndak tapikia awak, malahan itu yang basuo dalam kehidupan awak. Ah, mangkonyo, carito Nabi Musa ko hikmahnyo tinggi nan sabananyo. Iyo, Mak. Kito putian carito tentang Nabi Musa. Mudah-mudahan kito bisa maambiak hikmah dan pelajaran. Ke depannyo, awak banyak basangko elok ka urang. Jan awak kadang-kadang sangenek lah basangko buruak ka urang. Antah iyo, antah indak, itu karajonyo kito lah mamponisnyo. Apolagi kito lah bagunjiang ilia jo mudiak. Kalau ndak jaleh kaba barito, ndak usah kito buka-buka. Manggibah namonyo. Mangaibkan saudara namonyo. Siapo urang yang mangaibkan saudaranyo, samo mangaibkan dirinyo sandiri. Kalau awak mamburuakkan urang, mak, alun ka mati awak lai, sabalun awak mangarajokan parbuatan awak buruak tu. Ko bahayonyo. Ko kadang-kadang awak ka indak. Tayo indak caritonyo tu lah baoyak-oyak di mudiak. Ko hati-hati gitu. Yo, Mak. Yo, Mak. Tu antok je lah awak. Doso paliang gadang, gibah. 13 azab bagi urang nan pabunjiang, Mak. Ndak ambo bukak lo kini tu. Ambo bukak lo, agak samalam lo hari tu, Mak. Ko nan 10 ko lo sudah deh dah. Ha. Yolah, kito lanjutkan. Berhala yang nomor tiga, yang ado di dalam diri awak manusia ko, yang paralu kito bunuah, Mak, yaitunyo nan katigo, hasad. Bahaso awaknyo dangki, pamingik Allahu Rabbi. Urang kayo mato talalok, oto manaki angoknyo sasak. Kayo urang dek ni mah dapek pitih di paja tu. Ilia mudiak, pitih banyak yo. Nak maliang nyo tu. Ha. Jadi, mamak jo papak, busuak ati ko babahayo lo, Al-Quran ko. Al-hasadu yakulul amal, baramulo nan hasad jo dangki, mamakan yo hasad ko akan amalan ibadah awak, laksana kayu masiak dimakan api. Jadi, kalau kayu masiak dimakan api, baa, Mak? Sabanta jadi abu. Ndak lamo-lamo, yo, dah, abih jadi abu lansuang. Takah tu lo amal ibadaik nan kito karajoan, kalau ado kito manaruah dangki di dalam hati awak. Mangkonyo, berhalo yang nomor tigo ko, harus kito bunuah, kito binasokan dalam diri awak, supayo ndak boneh amal ibadaik awak. Ado carito ciek, urang dangki. Ado cuma mak danga. Carito urang dangki. Dek ka dangkinyo urang kayo. Nyo kayo pitih banyak, oto batuka-tuka. Dicaliak karajo ndak ado doh. Diintai-intai tangah malam. Ruponyo urang ko mak tangah malam nyo mangengeleang. Mangengeleang diintai-intai. Nampak mangengeleang je tangah malam nyo banyak pitih eh. Tabik dangkinyo. Boko namo lai, masak mangengeleang tangah malam, pitih banyak, Datuak Sambuah, karajo ndak ado, usaho ndak nampak. Kironyo mamak dek busuak ati ko juo nan basarang dalam ati, bakumpian mauniang sasayak gadang. Manggeliang banyak pitih, diampuah je mauniang. Tam! Balapuah kapalo urang nan sudah manggeliang ko. Kironyo mak Allah ko kuati nyo. Wallahu fa'alu lima yurid, Allah mambuek sakandak atinyo. Ndak dapek lah, ndak padi lah, ndak bilah nan babuku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah juo nan ka laku. Iradatullah fauqa kulli iradah, kehendak Allah tu di ateh sagalo kahandak. Mauniang nan dipungkang dek urang pabusuak ati ko tadi, mak, baubah jadi ameh. Wah. Wah, jadi ameh. Wah, kayo, batambah kayo. Kabisuaknyo malam batambah, oi. Tambah manjadi kayonyo, eh. Taringat kaba lah. Urang mangiliang tangah malam, ruponyo zikir, mak. Zikir, la ilaha illallah, la ilaha, mangiliang, eh. Kok agak dibaco, eh, pokok ngiliang. La ilaha illallah, subhanallah, eh, lah. Nyo caritoan lah ka urang banyak. Ambo pado satu malam, sadang asiak-asiak bazikir ambo, tibo-tibo jo ameh di kapalo ambo. Maso kawik gadang. Sayang, ah. Jadi, tadanga kaba lai dalam minik ko tadi. Oh, Allah, elok na untuang paja tu, eh. Den pungkang jo mauniang malah jadi ameh dinyo. Ado iri ko juo ko, Mak? Den cibo lo nye. Ha, cibo lo ko. Ha, cibo lo ngeliang tangah malam. Tapi mangeliangnyo dek maruak meh. Kalau urang tadi mangeliangnyo, nyo iyo pengen zikir kapado Allah di kiniang malam. Kok ado doso banyak sangeneknyo, tuntuang tampuni banyak saketeknyo. Tu zikirnyo. Ah, mangkonyo Allah memberikan kadang-kadang min haitsu la yahtasib. Allah memberikan razaki yang tiada disangko-sangko. Ah, nan urang pamingik ko tujuannyo mangeliang supayo nak lapiah ameh lo, eh. Ha, ngeliang-ngeliang lo, eh. Kironyo iyo tibo di badan inyo, dipungkang urang lo. Ha, dikumpen urang lo, maunyo sasayak. Dipungkang apak, eh, balepak di kapalo. Wahai nasib den lai. Urang mauniang dipungkang jadi ameh. Awak mauniang, iyo mauniang nan sabana. Akhirnyo, mak, makin tarumuak iduik, makin susah penghidupan. Ah, urang nan busuak ati ko, mak, makin lamo iduik makin marasai, makin ka ujuang umua awak makin mularek awak. Urang nan busuak ati ko laloknyo ndak nyenyak, makannyo tak enak, minumnyo tak sejuk, inyo antah mamikian urang jo nyo, nasib inyo ndak tapikia dinyo doh, mama jo papa. Iyo ndak? Iyo, mak? Ah, mangkonyo nasib awak jan dipikian. Si urang kuatie lah. Kok ka bansaik, kok ka kayo, kok anak paralu dek awak doh. Nan penting awak mamikian nasib awak. Ha, jadi ka salamaik antah indak awak ko, ha. Ako lah busuak ati ko tetap ado cilakonyo ka badan awak sorang. Iyo, mak? Nyo busuak ati lai ndak? Ndak, tando iyo tu. Nan ma nan tasasak mah iyo tu, iyo tu. Indak, caknyo. Ha, iyo busuak ati salamo ko mah. Ha, tu babayo tu mah. Kalau busuak ati ko ndak talok dibarasian jo sabun ekonomi dah. Disabun tombak ka saton ndak tabarasian inyo. Nah, jadi ikolah nan kaduo berhala di dalam diri seorang manusia, yaitunyo hasad, bingik, indak sanang dapek mancaliak urang dapek rahmat doh. Ah, kito bunuah baralo tu. Iyo, Mak. Sudah tu alai, berhala di dalam diri seorang manusia indak barupo, indak batampan. Diawai indak taraso, dipandang indak barupo, tapi nyo ado dalam kehidupan awak, yaitunyo riya. Baa lo nan riya ko, Ngku? Ingin dipuji sagalo macam nan dikarajoan. Sarakah duit ciek, pengen urang tahu. Basarakah 10.000, tahu urang banyak neh. Manolong urangnyo, tahu urang kampuang neh. Ako riya namonyo ko. Jadi, wah, sagalo macam pekerjaannyo, walaupun masalah dunia, walaupun masalah akhirat, nyo pamer-pamerkan ka urang, supayo nak tahu urang banyak, mama jo apa-apa. Ah, namonyo berhala juo dalam diri awak, nan paralu kito bunuah. Lai ado dah mama tu? Riya tu lai ado dah, wah. Sasekali ado yo nak. Dang pi ka masajik, gai. Ndak mancari karidaan Allah doh, baa nan ka disanjuang urang di isi anu tu, iwe ati den nyo. Iyo di ma jo wirik nampaknyo. Itu nan tabayang dek awak, pujian urang banyak nan tabayang dek awak, ako nan riya namonyo. Hanyo nan nampak ge, tapi nyo basarang dalam diri awak. Iyo, Mak. Sudah tu alai, berhala di dalam diri manusia nan indak barupo, indak batampan, yaitunyo samaah. Baa lo nan samaah ko, Buya? Baa lo nan samaah ko, Ngku? Yaitunyo mampardengarkan kebaikannyo ka urang lain. Kalau tadi tu riya, pingin dipuji. Kalau iko ko samaahnyo padangan ka urang. Dima bacarito maknyo kabang ka urang tu. Wah, den nyo manyantuni yatim 10 urang tiok taun. Den basarakah tu ari tu malam, durian den tu sabanta den agiah-agiahnyo ka urang nyo. Ha, pokoknyo kebaikannyo nyo kaba-kaban ka urang banyak. Ah, nan tajadi baiak dalam kehidupannyo. Baa urang kampuang ko nan ka tahu, Mak? Ah, nyo kaba-kaban. Ah, namonyo samaah. Lai ado dah mamak tu? Ado ndak? Botang ka urang mah. Dakek jo urang kayo, botang lah ka urang. Nan cano tu. Iyo. Ah, botang lah urang tu. Dakek jo pejabat, botang lah ka urang. Iba. Di lahianyo nyo mangecek dakek, tapi, oh, hebat sanu tu nah. Yo pati dakek, eh. Yo tu nan samaah. Di nan samaah ko bantuan sabalenyo, tapi menghancurkan amal ibadat kito. Iyo, Mak? Sudah tu alai. Berhalo selanjutnyo dalam diri awak, yaitunyo hubbud riyasah. Baa lo nan hubbud riyasah ko, mama jo apak-apak, yaitunyo mencintai kebesaran. Menyayangi dan menyintai kebesaran. Kalau ndak disanjuang, ndak sanang ati. Kalau ndak dipuji, ndak angek kiro-kiro. Banyak disanjuang mangkonyo sanang, dipuji mangkonyo hebat. Ha, ko nan hubbud riyasah ni. Dipaketek urang mangkanyo, dek ungku mariang. Ungku mariang. Alah ko ungku, ungku, awak ungku, awak ungku lo nyo. Oh, iyo. Hanyo lo ungku, cubo kalau kami surau, Mak. Nyo lo ungku. Tu batuo jo kenyo. Ha, kan kami surau kan batuo. Kalau guru-guru nan lamo pado kami tu, kami batuo-tuo. Nah, tu lah baru main kajinyo, lah di SK-nyo, lah kito ungku. Batuo jo kenyo lai. Mangka ati mah. Batuo jo angga den lah ungku mariang. Jadi, namo tu, nah, hubbud riyasah, namo mak, mencintai kebesaran. Ndak paralu awak digadang-gadang urang tu, Mak. Cukup Allah yang akan membesarkan awak dan meninggikan kito. Sebab, kalau Allah meninggikan suatu kaum, indak ado nan ka marandahannyo doh. Kalau Allah yang merandahkan suatu kaum, indak ado pulo nan ka maninggiannyo doh. Akolah Allah sadonyo yang mangatur, nan marandahan, nan maninggian, nan menghinakan, yang memuliakan. Kalau Allah ka mainoan awak, Mak, sadatik awak ino. Kalau Allah ka mamuliakan awak, Mak, sadetik pun kito bisa mulia. Iyo ndak? Sabanta di Tuhan Allah ko marubah faktanyo. Itu mangkonyo, sumbayang awak tarakhir, "Ya muqallibal, tsabbit qalbi ala dinika." Aduh. Wahai yang tukang bolak-balikkan hati. Jadi, Allah ko tukang bolak-balikkan hati awak. Sabanta tu hati ko bisa gembira, sabanta tu hati bisa taibo, Mak, aia mato jatuah badarai. Sabanta berbunga hati awak, sabanta tu tarumuak ati kito. Allah yang tukang bolak-balikkan hati kito. Mangkonyo hanyo ka Allah sandaran kito, Mama jo Papa. Ndak paralu kito untuak ka dibesar-besarkan doh. Ndak paralu awak ka mangadang diri awak doh. Kalau Allah ka mangadangan, gadang sorang awak. Kalau Allah ka mangetekan awak, ketek sorang lo awaknyo, Mama jo Papa. Mangkonyo barhalo ko paralu kito bunuah, yaitunyo hubbut riasah di dalam diri kito tu, satiok awak punyo bijo. Lai ado jo kito manusia ko, bijo nan 10 tu ado di diri awak. Cuman ado nan tumbuah subur, ado nan mati ageknyo. Kalau kito lah mangaji beko, dikunci beko jo kalimah, insya Allah mati barhalo nan 10 tu dalam diri awak. Ya, Mak? Iyo, Mak? Sudah tu alai barhalo di dalam diri kito, yaitunyo lobo. Lobo tamak samo tu nyo. Rakus samo dengannyo. Ayo, lobo, yo bana lobo gadang. Bana lobo ko mah, lai kito jo lah maratian sorang. Ni tantu rumah lobo. Ndak paralu masuran ndak? Nyo kadang-kadang masuran ni, lo ni. Ni nan lobo ko banyak ko. Ndak mamak jo kami-kami urang siak ko bisa lo basipaik lobo barhalo mah. Ko cako ambo tu, ah. Ceramah tu malam, tibo rumah caliak ampuloi. 300 nyo. Abah ne, sajuta ne, atu lobo namo itu. Ini lobo. Jadi awak manyampaikan agamo Allah mah, kuniang bukan dek kunik, lamak bukan karano santan, bukan sapik karano jari. Hanyo lillah karano Allah awak. Sado manitiak, sado ditampuang, bara di urang tu rezeki awak. Nah, yang to, ha, to, ha, 3 jam den bacaramah, 150. Ha, ko ah, ndak buliah doh. Lobo namo tu. Allah murka kepada orang yang lobo-lobo. Banyak urang lobo-lobo ko, mama jo papa, yang pado akhirnyo inyo cilako penghidupannyo. Karano ndak mensyukuri apo yang telah ditakdirkan Allah. Iyo ndak, Mak? Tu kan rezeki tu. Bagi urang lah tu. Yang kadang tu barumah tu, caliak tu. Ambo nak ado tu, Mak. Mangko cito mah tu, ah. Di badan diri ambo tadi, Mak. Cuma dek kaji ado dibunuah jo. Alah, ko ikulang paturian alah, Mak. Ah, kadang-kadang siko saketeknyo, di nan lain kadang di gitu nah lah. Iyo, Mak? Iyo, nah. Kadang ni ibarat urang parak ke. Di lado di salah. Taruang banyak kalua. Alah, di lado nan di salahnyo, Mak, taruang paimbuanyo. Kadang-kadang antimun bakaruang-karuang lo kalua. Memang di lado awak tekor. Ha, iko lah Allah ko, Pak. Apabilo awak ikhlas, insya Allah dituka dek Allah capek. Ha, jalan panuka tu awak ndak tahu doh. Yo ndak, Mak? Ambo kan mangaji ambo, yo, ambo, yang. Dah mangaji tu. Lamo tu ngajinyo. Tu nyo. Tapi ndak mamandang tu, bisuak kadang-kadang, kadang urang basadakah ka awak. Malam kini nan saneknyo. Bisuak tigo kali lipek. Iyo, iyo, Mak. Jadi itulah. Jadi insyaallah, Mak, samo-samo kito aman kaji. Sabananyo kaji ko ndak untuak Amak, ndak untuak ambo, gai. Kecek Amak ambo nyampean tu ambo lapeh. Amuah dah. Tu amak-amak jo apak-apak jo kajinyo untuak ka nyampean dak? Ah, samo kito aman. Yo, ambo manyampean samo-samo marubah diri awak. Tuntuang ilang lobo dalam kehidupan awak. Amin ya rabbal alamin. Sudah tu alai. Nan barhalo dalam diri awak, yaitunyo kianah. Alo nan kianah ko, Mak, kianaik. Baa nan kianaik ko, Ngku? Yaitunyo mensia-siakan amanah. Diagiah kepercayaan di urang banyak, nyo sio-sioan. Hancur amanah tu di tangannyo. Pado urang kampuang lah sapakaik maagiahkan amanah ka inyo. Amanah ko barek, Mamak jo Apak-apak. Pernah amanah ko dulu Allah tawarkan kapado gunuang, sahinggonyo gunuang angkat tangannyo. Ya Allah, ya Rahman, ndak talok di ambo mamikua amanah doh. Aku ka bareknyo amanah ko. Ah, mangkonyo urang nan kianaik tu tamasuak berhalo dalam dirinyo, inyo ndak mangkianati amanah yang dipicayoan dek urang kampuang. Ah, mangkonyo awak jan sampai kianaik lah awak. Amanah jangan disio-sioan. Ciri-ciri urang munapiak ado tigo, apobilo bajanji, nyo ingkari. Apobilo bakato-kato banyak duto. Apobilo diagiah amanah, nyo kianati amanah tu. Ah, itulah urang munapiak gadang doh, mamak jo apak-apak. Ah, mangkonyo urang munapiak tu labiah banci Allah kabake urang munapiak dibandiang urang kapia. Bayang amak tu? Di labiah banci Allah jo Nabi Muhammad kabake urang munafik dibanding jo urang kapia. Kalau urang kapia, iyolah, dek ndak tantunyo, Mak. Kalau urang munafik, nyo tantu die. Doso jaleh die, baduto tu tantu dinyo gadang doso, tapi nyo ingkari, nyo buek. Akolah urang munafik ko yang paling dibenci oleh Allah dan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad salamonyo iduik, Mak, 63 tahun umur yang diberikan Allah ka inyo. Manjalani bahtera kahidupan di ateh dunia, Mak, tangguang jawab ka umaik sangaiklah tinggi. Nan nyo bunuah manusia di ateh dunia ko hanya satu orang manusia yang dibunuah di junjuangan kito. Siapakah manusia yang dibunuh oleh Nabi Muhammad? Yaitunya orang munafik. Sia tu? Manyalang ka parang mah. Nyo urang Islam ko? Ah, nyo tamui Nabi. "Ya Rasulullah, iyo, bilo parang lai?" Ha, batanyo mah. Ari tu ah. Di ambo bisuak sato ciek junjuangan. Ambo pengen lo mambunuah urang kapia ah. Mati lo ambo di galanggang parang, rancak bananyo. Hari tu kito parang. Ah, parangnyo, Mak, perperang Badar Uhud namonyo. Jadi, peperang Badar Uhud ko di dalam lembah, Mak. Ado jurang, bukik malingka bakuliliang. Di dalam jurang tu lah baparang urang Islam dengan orang kafir. Jadi, bang, di siko kalah umat Islam dalam baparang. A yang mambuek umat Islam kalah dalam baparang, Mak? Yang partamo, sifat lobo baralo tadi. Nan kaduo, malanggar amanah. Duo panyabab umat Islam kalah dalam parang wakatu itu. Nan ciek di lobo. Ha, tu mangkonyo lobo tu jan dipakai. Kalah awak die. Sudah tu nan kaduo kianaik. Kalah awak die. Aduh. Sabalum parang, Nabi Muhammad manyampaikan kapado para sahabat dan umat Islam, "Wahai umatku, para sahabat, parang kito beko sangaik bareknyo. Kalian yang ahli manembak jo busur anak panah, yang ahli mamarok jo tombak, tagak di puncak bukik." Tu mangatur teknis perang mah. Di nan ma nan santiang manembak, jo mamarok jo tombak, diparintahkan Nabi tagak di puncak bukik. Ah, nan kecek Nabi, "Wahai orang-orang yang ahli manembak dengan busur anak panah, yang ahli mamarok jo tombak, jan tinggaan bukik. Kalah ataupun manang awak baparang beko, nan bukik jan kalian tinggaan sabalum parang usai." Jadi junjuangan, iyolah, mulai baparang urang Islam mak jo urang kafir. Bakacamuak parang tu. Pado awalnyo umat Islam manang, mak. Manang pado awalnyo. Sahinggonyo urang kafir lah mangabuik larinyo, mak, putiah tapak dek lari katakutan. Yo tu, yang tukang tembak di bukik ko nan paliang santiang. Satiok busur anak panah, ciek mayik tabangkai. Satiok tombak yang dilayangan, jadi bangkai tu deh. Jadi lah banyak urang kafir ko nan kanai panah, nan kanai tombak, manggalimpang mayiknyo. Sahinggonyo nan ma indak kanai mak, tapi tibo takuiknyo lari. Dek karano abih lari urang kafir ko, mamak jo apak-apak, umat Islam, oh, barabuik mangumpulkan harta rampasan. Di urang parang tu disokan mangkuik arato tu. Oh, dek karano urang kafir abih lari, dikumpualah harato rampasan. Ado nan budak nan diangkuiknyo di umat Islam, ado nan makanan sagalo macam lah, barabuik. Jadi urang nan tagak di puncak gunuang ko, mak, mancaliak urang barabuik. Ha, takana, ndak takana pasan Nabi lai. Ah, pasan Nabi, manang ataupun kalah, posko jan ditinggaan. Dek mancaliak urang lah barabuik mangumpen ratu, turun ka bawah. Tingga di bukik mak posko. Tombak basandan, busur anak panah balatakan, lah bakaja lo ka bawah, lah dikumpuan lo arato mak. Ruponyo sadang asyik mangumpuan arato, urang kapia nan lari ko babaliak cungkuai gadang baliak. A panyababnyo kalah mak? Partamo lobo. Suai kajinyo. Lobo. Kalah ibu eh. Nan kaduo kianaik. Ha, janji ingkari jo Nabi, jan tingga, batinggaan. Ha, beko tagak je lah, mano beko Nabi tu ko manang baparang, mah Nabi ndak amuah ambiak arato doh. Nabi ko kalabiahannyo mak, kalau baparang, inyo tagak di paliang terdepan. Kalau beko umat Islam ko lah manang dalam baparang, pakaro arato rampasan, Nabi tagak paliang balakang. Ko Nabi hebatnyo. Kalau apa? Kalau untuang tu dalam ko, den, den, den. Den sato lo, ko. Den sato lo, ko, ko. Ha, kiko, Pak. Kalau Nabi ndak, kalau baparang, nyo tagak di muko. Beko ka bauntuang beko, nyo paliang di lakang bamanuangnyo, Pak. Ha, jadi umat Islam takatulah. Ruponyo dalam bakacamuak mangumpuan arato, posko lah batinggaan, panah antah di ma talataknyo, tombak antah di ma tasandanyo, urang kapia babaliak cungkuai gadang mah, disapu sadonyo. Sainggonyo ndak bisa malawan urang kapia doh, Mak. Mangko gugurlah di sinan singa Mekah ahli perang yang banamo Hamzah. Hamzah memang urang lah banyak banci ka inyo, urang kapia mukasuiknyo. Ado saurang parampuan Hindun namonyo. Lakinyo dibunuah dek Hamzah. Jadi nyo imbau, nyo cari tukang tombak yang paling santiang. Kalau bisa mancido Hamzah beko den upah sakian ratuih juta. Ha, di sinan lah Mak Hamzah ko kanai cido. Ditobak dek urang nan santiang. Sap! Tasisik tombak di dado Hamzah ko, Mak. Akhirnyo tergeletar, dikaja dek parampuan Hindun ko, Mak. Dek karano Hamzah ko lah mati, ati alunyo pueh lai, Mak. Sakik ati alunyo lapeh lai. Nyo ambiak pisau, dibalahnyo paruik Hamzah. Sap! Dikuyaknyo dek ko. Diambiaknyo jantuang Hamzah ko, Mak, dikunyah. Nga, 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 nga. Iko nan munuah laki ni. Puh, nyo, pueh atinyo, Mak. Ah, tu nan si Hindun tu, Mak, urang padusi yang sangaik banci kabake Hamzah. Gugur di Badar, Uhud. Nabi awak baa lai, Mak? Nabi awak dek karano iyo takatu, lah tangga gigi ampek di ateh, kalua main nan di bawah. Tangan bakubang darah, lutuik lah cabiak-cabiak. Ndak ado daya dan upaya lai, tacampak ka dalam lubang. Dalam Nabi kasakitan, Mak, bakubang-kubang darah, Mak, urang munapiak nan saisuak mangecekan kasato parang. Ko urang munapiak, Mak. Nan mangecekan ka Nabi, "Ya Rasulullah, ambo ka parang lo, ambo sato lo, ciek!" Katiko Nabi Muhammad lah terjepit, Mak, bakubang darah dalam lubang, nyo acak kudonyo, tututa, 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 tututa. Nabi lah tergeletar, Mak, nyo ramah malihat. Sap! Diilaan dek Nabi. Tacangang Nabi. Oh, paja ko munapiak gadang. Manjalang parang nyo kecek ka den, pilo baparang ambo ka sato lo ciek. Nan kini den lah tajapik modeko nyo, haduanyo pisau ka den lai. Ko munapiak paja ko mah. Diambiak dek Nabi Muhammad, Mak, kayu. Sadang di ateh kudo tu dipungkang, sapu balapua pungguangnyo. Lansuang tajatuah dari kudo, Mak, mati di tempat. Ah, ciek ko Nabi awak mambunuahnyo. Sia nan dibunuah Nabi? Urang munapiak. Ko lah, Mamak. Mangkonyo awak jan sampai munapiak iduik. Kena, Mak? Alai, lah mati lah, Mak. Nabi Muhammad ko lah, Mak, duo-duo aja ko. Jibril di udaro, Mak, jo malaikat nan banyak lo baibu mancaliak. Iko urang kapia ko yo nan lamo dipabia lai. Turun! Ditawarkan dek Jibril bantuan kabake Nabi Muhammad. "Ya Muhammad, di mode ko bana urang kapia yo ndak bisa ambo padia lai. Lurah ndak babatu, jua ndak basaga. Kalau dipabia jo, wahai Muhammad, caruah angkau. Nan kini, wahai Muhammad, bialah ambo ambuang ka ateh langik ijau, urang kapia banyak ko, ambo lacuikan ka bawah, supayo Nabi mati kasadonyo." Ah, nan kato Nabi Muhammad manjawab, "Ya Jibril, la wa hum la ya'lamun." Wahai Jibril, jan diambuang lo urang kapia tu ka langik ijau, ndak usah. Iyo mamalak karajo, eh. Wa hum la ya'lamun. Mereka itu, wahai Jibril, ndak tantu dinyo sia nan ambo doh. Seandainyo urang kapia nan banyak pingin mambunuah ambo ko, taunyo ambo ko siapa, yaitunyo pambawa agama yang benar, ndak ka talok dinyo mambunuah ambo doh. Nan kini, wahai Jibril, pai selah. Ko Nabi Muhammad hebatnyo, Pak. Tibo lewat, Pak, tu. Tu lambek nang tibo. Tu lambek nang tibo. Sampai mati dia mati buang baru tibo dah awak. Ni Nabi malah ditulaknyo bantuan. Malah dipabianyo urang kapia iduik, ibu bapak-bapak. Akolah ciek Nabi Muhammad ko yang patuik kito contoh. Namun di baliak itu, Mak, urang munafiak ndak ado kasih ampun di Nabi Muhammad doh. Ah, mangkonyo awak jan sampai kito pakai lo sifat munafiak. Salah satunyo adalah mengkhianati amanah yang telah diamanahkan di urang kampuang ka awak. Kito paciarek ganggam taguah, jan sampai disisiuan. Apabilo awak sisiuan, tunggulah kehancuran lamo jo lambek, mamah jo apak-apak, kehancuran akan menimbulkan, akan timbul dalam kehidupan awak. Jadi, ibu bapak-apak, ari dah 11.30. Kini kito kunci deh. Ha. Barhalo nan indak barupo, indak batampan, dipandang indak barupo, diawai indak taraso, tapi nyato dalam diri awak. Supayo nyo mati indak tumbuah bakambang dalam diri awak, mangko bakar, maka hancurkan, mangko bunuahlah dengan kalimah. Ah, namonyo, Mak, ratik sapuluah namonyo. Dia tu mati sapuluah. Dia duo mangarajoan. Ah, tu kalabiahannyo urang lamo ko, Mak. Ratik sapuluah tu jarang batingganyo. Rasio nan sabananyo di buya-buya awak saisuak, Mak, adalah untuak mambunuah barhalo nan sapuluah di diri awak. Sapuluah lo. Awak kan sudah sumbayang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Mulai baco astagfirullahalazim sampai Allahumma antas salam. Ayat kursi sampai beko bi ghairi hisab ilahi rabbi ya rabbana. Subhanallah, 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 subhanallah 33 kali. Sudah tu? Alhamdulillah, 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 33 kali. Sudah tu? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, 33 kali. 33 kali 3, 99. Dicukuikkan 100 dengan Allahu Akbar, la ilaha illallah. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illallah, wahdahu la syarika lah, lahul mulku, lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa ala kulli syai'in qadir. Untuangnyo tu. Nah, songgok tu dulu adalah mengampuni doso awak sabanyak buih di lautan. Sia urang yang mengamalkan nan tadi tu, tiok-tiok sudah sumbayang, awak baco tu taruih mamak jo apak-apak, sajak dari Allahumma antas salam sampai nan terakhir tadi, sabanyak buih di lauik doso nan pernah kito karajoan di ateh dunia ko, ah, abih sadonyo mamak jo apak-apak. Sudah tu taruih? Alai. Allahumma la mani'a lima mana'ta, ya nak? Sampai beko ka ujuang. Ah, sampai ka ujuang ni, Mak. Nah, capek-capek je lah. Terakhir beko, Ya Latifu Ya Kafi. Ya Latifu Ya Kafi, Ya Hafizu Ya Syafi. Ya Latifu Ya Kafi, Ya Hafizu Ya Syafi. Allah Ya Latifu Ya Wafi, Ya Karimu Anta Allah. Alai. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Hayyu, la ilaha illallah, maju, la ilaha illallah, naim, la ilaha illallah, ya la ilaha illallah, daim, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatul haqqi ala nahya alaiha namutu wa biha nu'amsu, insya Allah ta'ala minal aminina birahmatillahi wa karamihi. Atu ratik 10 namonyo. Kana guno tu, Mak, adalah untuak mambunuah barhalo nan 10 tadi. Indak na ka limo wakatunyo, Mak, baco, minimal gak sakali dalam limo waktu. Ah, tu, sumbayang magrib. Karano magrib ko watunyo singkeknyo, ha, di awak tahlil awak cukuik ratik 10 tu tadi. Amalah tu. Bacolah tadi mamak jo apak-apak, insya Allah barhalo nan 10 tu ndak berkembang biak dalam diri awak doh. Seandainyo ado mamak jo apak-apak, dek lah kito taruih mambaco ratik 10 tu, ah, mangko barhalo nan 10 tu habih binaso, ndak tumbuah berkembang dalam diri awak doh. Ilanglah duto, ilanglah kianaik, ilanglah dangki, ilanglah lobo, ilanglah hubur riasah, ilanglah samaah, ilanglah ria. Sagalo macam ibu apak nan 10 tu anguih sadonyo. Mangko apobilo barhalo nan 10 tu ndak bardiri dalam diri awak lai, mangkonyo ibadaik awak sangenek tapi boneh ibaraik padi, Mak, bermanfaat ibadaik tu untuak awak salamo awak di dunia ko, batapo lai isuak di kampuang akhirat. Iyo, Mak. Gak sakali baco ini. Ndak na kalimo kalinyo. Umpamo magrib baco dah tu. Ha, ditaruihan ka sudah tu lai rancak nak. Ha, kan, udah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah, itulah ulama-ulama guguak ko, mamak jo apak-apak. Sabananyo kini lah rasio tu tabukaknyo, Mak. Dek ambo dulu ndak ado tantu dek ambo dulu. Jadi, dicaliak-caliak kitab, ruponyo kalimah nan 10 ko lah pambunuah barhalo guno. Di urang Guguak ko, mamak, ulamanyo sangat hebat mangatur ibadah, wah. Awak je nan kurang maleh baibadaiknyo. Kuntulah, kuntulah tabang ambo je pai lah. Yo, ini lagi ni. Kuntulah, kuntulah, nampuang, ha, pai mah lai. Ha, tu makonyo kadang-kadang, mamak, bukan awak ndak amuah solat berjamaah, yo ndak? Kalau ndak ado takatu, maleh awak solat berjamaah. Kuntulah, kuntulah, basaniang sajo lai. Nan ma nan doa lah, mangkaji zikir lah. Ah, di awak ndak biaso bantuak itu, Mak, raso ndak sumbayang baimam awak rasonyo. Jadi mamak pernah batanyo ka ambo, "Mak, ndak mau baco doh, nyo tingga di lokasi, urang ndak pakai zikir sumbayang. Baa tu, Imam, ndak pai ka situ, baa?" Yo, kalau ndak lamak ati rasonyo, ndak usah. Ha, karano awak sumbayang baimam tu tarasonyo nikmatnyo bantuak itunyo. Yo ndak? Kok ka sorang jo awaknyo, cas sumbayang sorang umahnyo. Awak bajamaah tu gunonyo awak di ndak pandai mandoa, mamak. Ha, awak sumbayang baimam, ka imam awak panjang doa. Mambari barah lo katiak manampuang sudah lah. Ah, itulah, awak ndak pandai mambaco doa. Baimam awak, awak manompang ka imam awak. Ah, itulah guno sumbayang baimam tu nan sabananyo, ndak? Ah, jadi, kok ndak ado nan bantuak itu, maleh awak maikuti. Ambo pribadi takatu yo, Mak. Dah, dah, ado, dah, zikir tu dah. Maleh ambo sumbayang nan. Kok awak imam, kok bisa kato awak. Awak jadi makmum iko. Kadang-kadang ado dek mamak tu. Awak sumbayang sinan, dibaco dah Allah mantah salam tu. Wah, nyo tasasak manampa tangannyo, kabuik lari. Seakan-akan awak karajoan tu doso gadang bantuaknyo, mamak, tu urang kini nan indak tantu dikaji. Susah doa tu. Ah, dibaco ko. Subhanallah, subhanallah. Kabuik lari tu. Ha, jadi sabananyo tu urang-urang ndak tapaham ni nah. Jadi awak ko lah makecek ko kali tadi, ha, tu paralu kito renungi dan kito resapi. Ibadaik kito tetap kito pertahankan, kok sumbayang awak batali, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, terakhir kalimat la ilaha illallah, ditutup dengan doa. Itulah wirid ulama tuo-tuo kito di Negeri Guguak, kito ndak akan marubahnyo doh. Walaupun nanti ado urang yang tukang pituah nan ka marubah, Mak, duduak kito indak bakisa, tagak kito indak bapaliang, kito tetap jo pandirian awak, Kito akan baundiang kaji awak ko. Siapa orang yang istiqomah dengan kajian dan pengamalannyo, la'askainakum ujuangnyo, mangko inyo akan mandapek keuntungan yang sangat besar, baik di dunia walaupun di akhirat. Istiqomah awak jo kaji ko mah, insya Allah kiramaik muncul. Cubo Angku Sule Pengka dulu takah tu kan jo anak murid, eh. Kalian ko lah kiramaik mah, katonyo. Manuang lah awak. Kiramaik lah awak ko. Tu lah manuang ari takah iko ni, buya Angku Sule Pengka. Arwah ka manangah. Kalian ko lah kiramaik, kiramaik balo awak. Ah, ndak baranti mangaji doh, kawan baranti lah kiramaik awak mah. Satuih sudah mangaji jo awak. Ado saparo lah baranti. Ado pai ka Jakarta, ado tabang ka Medan, ado sopir oto. Awak tetap jo baramulo kalam, baramulo kalam jo dulu. Ah, kiramaik ang mah kecek nan buya. Ni kiramaik awak tu. Samo mangaji awak, kawan baranti awak tetap mangaji. Kiramaik mah, mamak. Kato yo mamak ambo. Wah, urang paro mandanga pangajian banyak. Kini awak tetap taruih. Kiramaik ko. Tu mulai hari tibo taruih, kiramaik mamak ko mah. Ni kiramaik awak mah. Urang lai baranti, awak tetap jo mangaji. Jadi kalau Angku Sule Pengka, tu lah kiramaik awak namonyo. Kanapo? Awak tetap istiqomah dengan kajian awak, langang rami, sia jo buyanyo ndak kito etong doh. Kadang-kadang awak kan tagatuk bagi jago ketik. Sia guru, eh? Ku imam, ku imam. Lambak lah tamu. Ah, tu mangkonyo ku gatik disasambunyian jo, sia ngku, eh, dia batua sangka. Eh, mana? Eh, jalehnyo mah. Tu ngku gatik tu. Ah, sabananyo tu. Angku katik beko dikeceknyo ku imam beko urang nak pai ka musajik. Ha. Eh, sana mamak, eh, jalehnyo papak, eh, ko, ah. Apa-apa ambo jo mamak ko sandai tahu ku imam sidi kan tibo dia ka. Yakin bo? Sia tu ko ketik pandai caro, eh. Tukang kampanye, eh. Sia panceramah dari Batusangka. Aku lai batuka guru rumah je. Kiro payah ko je baruan. Ah, manyasa den tibonyo. Ah, iyo kan sakatu urang. Jadi sakatu urang awak ko mah balai. Ambo ndak basesali kiro. Oh, manyasa ambo, takatu urang kampuang ambo, kampuang ambo ndak manyasa kiro mah. Ndak ambo kecewa doh. Sedangkan Nabi Muhammad di kampuang sandiri, mak danga kaji urang tu. Aduh, eh. Nabi Muhammad. Ini sakatu lo lah. Jadi, ibu bapak-bapak, sakali 15 ari, iko permohonan kami, bakami kami ngecek, wah. Ku katik, ku kali, wang sidang lah ambo. Kito kamari, kito ndak masetel-setel gurunyo doh. Ini tangah wirik ni lah, saguru ngaji. Tibo buya angku jadi sarana, alhamdulillah. Tibo buya karajaan, rancak bana. Oh, tibo lo buya-buya nan alun pernah undang kamari, awak danga kajinyo. Siang angku Imam Sidinyo duduak je lah kamari, walaupun pita kantuak gai. Raso tapaso gai mah ngaji no gai, lo tu nah lah tahu jo ati awak mah. Nah, itulah kito niatkan mangaji sakali 15 ari, guru ndak kito pandang doh. Yo, Mak? Ba, dan caliaklah apo nan kalua di muncuangnyo, tapi jan dicaliak organ tubuahnyo. Anyo, caliaklah isi kato-katonyo. Ah, jan awak caliak tingkah lakunyo. Anyo, ucapan kato-katonyo, kajinyo kito danga. Nan badannyo ndak kito pandang doh. Nan kaji ndak pernah salah doh, mama jo papak. Cuman latak kaji di urang tu, badannyo nan salah kadang-kadangnyo. Ah, mangkonyo awak ndak lo buliah mandang-mandang takah tu. Sia gurunyo ndak paralu gai dek awak doh. Bukan ambo majamak, oh, ambo besok pati bola ndak paralu gai tu, ambo doh. Ah, beko, insyaallah, oh, bulan mangko, eh. Oh, insyaallah tanggal bara ko? Tanggal 16, ditelepon Angku Buya Jali patang, di Angku Katik, bulan 12 nyo dapeknyo, tanggal 16 lo nan kosong. Insyaallah, alhamdulillah, dapek jatah di Guguak di baliau, dek karano undang baliau banyak, nyo sibuk. Ah, dapek ciek untuak di Masajik Raya awak. Mungkin, kalau bulan 12, lah, salam rek, alun lai. Alun lai, eh? Alun lai, yo. Ah, jadi nan untuak 15 ari ka mungko, sia lai guru, rencana, patang ko ado Buya Sari Ramadan, tombol samo Angku Katik, eh. Ah, kironyo nyo lah baisi kecek. Ah, dah, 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 di dah. Ah, yang jolong lai tu lah, lah lagu tu. Jadi, kito paiyo lah beko untuak 15 ari ka mungko. Ako ndak ado guru, ambo lo liak lah pokok. Ah, di Pamanjang, Ungku Labiah Permato nak. Itu kali, itu kan kampanye kan nantiang, ha. Ah, di Pamanjang, ko iyo ko mah. Iyo Pamanjang, iyo liak. Ah, yang satu tu nuyang lah. Ah, den takijo panjang ko manjajinyo je. Kaum muslimin dan kaum muslimat, tu gara-gara tu, Mak. Jadi, mato kito takantuak, manyalang ka sudah nyalang liak. Ha, jadi, kaji nan sabanta ko ambo sampaikan, mudah-mudahan samo-samo kito mangamalkan kaji, tamasuak ambo sandiri, taindak dek awak barhalo nan sapuluah, kito baibadaik bonek umpamo padi, dan ibadaik insya Allah maanta kito ka surganyo Allah. Amin ya rabbal alamin. Kok ado kato nan talonsong, muncuang nan tadorong, jo kato-kato ambo minta maaf. Seandainyo ado amak-amak jo apak-apak tasingguang dek kato-kato ambo, muncuang ambo takah tu mode. Ha, kok ado lo amak tasingguang, ayo ambo minta maaf. Baliak maaf ambo lo. Lai, alhamdulillah, akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, informasi. Ha, lupo tadi. Hari Sanayan bisuak, awak zikir di Surau Lenggek. Ha, ko lah barangkali tatunda ko dek muluik. Lah duo kali nan ku ketik. Ha, di Sanayan bisuak awak zikir di Surau Lenggek, Pati Kayu. Ha, sudah tu, hari Kamis, insya Allah kito tetap seperti biaso. Ha, zikir lamo lai nak. Zikir gabungan tanggal 26 isuak. Satu isuak. Iyo. Ayo. Zikir gabungan kito hari Satu mungko, Satu isuak, Satu ciek lainnyo. Yaitunyo tuan rumah Katiagan Paninjauan. Ha, lai ado sehat badan, ado rasaki, basamo-samo kito pai zikir. Kalau siap, awak untuak nimo diangkuik ka masajik ko nangko. Zikir gabungan. Yo. Jadi bisuak bulan mungko ko kali, ko katik. Yo, bulan mungko nah. Bulan, ha? Ka subarang siko. Kamari lalu, lah lamo ndak, ah. Kamari lalu. Kito bawo kamari, dapek apak-apak ambo sagalo nan tibo ko, ah. Zikir gabungan tu, ko dapek samo nampak lah awak. Ha, sasamo lah awak, enak. Ha, insya Allah kalau zikir di ateh tu urang laki-laki banyak. Oh, banyak laki-laki. Jadi, insya Allah, ya, di putian je lah untuk bulan mungko zikir gabungan di siko kito adoan. Ayo, mamak, bawa minum kopi. Ha. Iyo, urang tu lah minta ka bawah lo. Patang ko dibawa basanduian. Ha, ko mamak di ladang sado urang zikir. Ha, ko ditulak patang ko. Ha, bisuak dia, kini dia labiah nak. Ha, kito bawa kamari lai. Ha, informasi lai ko. Nan untuak kini di Paninjauan, bulan mungko ni siko lai. Ya. Bulan 12. Ha? Iyo. Ado informasi lai ko ndak? Ado lai. Bis. Ceramah ado lai lah, di Wali Songo ado. Ayo, ka Wali Songo tanggal 9 Januari. Itu urang mandaftar 10 urang lai panuah duo oto Prikansa. Oto Prikansa yang kalua bulan sabaleh ko otonyo kalua. Baru bana ka karateh, lah ambo caliak oto tu lah naiak ambo kateh. BA-nyo masih putiah baru. Sadang manyusun-nyusun aponyo baru, surek sagalo macamnyo. Bulan Januari tu lah siap dibarangkatkan. Insyaallah. Oto sehat, namak oto baru. Ko usaha jalan tu lah, garam dulu, dek. Iyo. Dulu kacik dulu, kan itu wak trauma, ya. Urang ka pai pacah ban ciek. Tu katik ateh mah. Alah, alah. Jadi lah, di umur caliak sadonyo tu baru tu ban tagak ragi. Oh, tu baru dah nama. Aku rusak je lah, mak-mak tu yo lah garam ni dulu. Jadi informasi, kok ado juo amak-amak jo apak-apak nan ka pai, untuak ka Wali Songo, capek-capek lah daftar. Jadi kalau mungkin, kalau banyak mandaftar, mungkin tigo oto lai. Kalau ampek ndak takawa doh. Cuman aja lenyo, kok tigo ka baa lah di kubaloan jo. Masalahnyo, ado jo kawan-kawan yang ditunjuak sebagai untuak pengurusnyo. Ndak ambo sorang doh. 27 ah. Kapatang ko sabalum minyak naiak kan dua sangahnyo. Minyak naiak, saparo lo naiaknyo, naiak untuak 27 ah. Ambo umpuai lah ti. Tirian batanyak lah. Oh, baik. Umpuai pitih. Ndak, nak duit pitih kan tak umpuai. Wah, tu yo padia. Padia wae tu. Akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo.